malava mai he ʻaho ni. ʻOku fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ni ʻe Paula pea pehē kia ʻAtelaite, ko e fili mahuʻinga kuo na fakahoko, ʻena hoko ko e husepāniti pea mo e uaifi. Tauange ke tau ongoʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea mo e laumālie ʻo e fiefia ʻi he ouau te tau fakahoko he ʻaho ni. Mou meʻa ki lalo kae mou tangataʻanga, mālō. Tau pē ke u fakahā atu, ʻoku tau ʻi heni mo e kau maʻu lakanga fakataulaʻeiki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi heni ʻa e Tokoni Palesiteni ʻuluaki ʻo e siteiki, Palesiteni Laumape, pehē ki he tangataʻeiki pīsope, Pīsope Viliami Lātū, pea pehē ki hono tokoni ʻuluaki, Siale Tonga. Pea ʻoku ou maʻu ʻa e ngofua ke tataki ʻa e polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole kia Sisifā Fukofuka, kātaki ʻo tā maʻa kitautolu ʻa e himi 173, Fetaulaki Fiefia. Te u fakaafeʻi ʻa e Palesiteni, Tokoni Palesiteni Siteiki, Paula Laumape, ke ne fakahoko ʻa e fua lotu, pea te tau toki hoko atu mei ai. Fetaulaki, fetaulaki fiefia, feʻiloaki fiefia, he ʻaho kuo hoko ē, he ʻaho mahuʻinga. ʻE kovi kotoa pē ke ngalo ia. Fetaulaki fiefia, feʻiloaki fiefia. Fakavaivai ʻa e loto kotoa ki he ʻOtua, ʻi heʻetau hiva mo ʻetau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻoku ke ʻafio pē mei ho ʻafioʻanga māʻoniʻoni, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau. Mau houngaʻia pea mau faingamālie, pea mau maʻu e faingamālie ke mau ʻi heni ai ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e taha ho ngaahi foha, kae pehē ki he taha ho ngaahi ʻofefine, kuo na fakahoko ʻa e ouau ʻo e mali ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau fakamālō ai, pea mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e ʻofa ʻoku ke fai maʻa ʻemau moʻui, kae tautefito ki he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo faʻinasi ʻaki kimautolu. Mau houngaʻia koeʻuhi ko e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe ho ʻAlo, fakamanatua ia ʻi he uike ko eni. ʻOku mau ʻi heni ai koeʻuhi ko e ʻofa naʻa ke fai, ʻo fakafou ia ʻi he tamaioʻeiki pea mo e kaunanga ko eni, ke lava ke na maʻu ʻa e feʻofaʻaki, ke lava ke na fakahoko ai e mali ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau houngaʻia ko e palani maʻongoʻonga ʻa e ʻAfiona, pea mo e palani taʻengata ʻoku lava ke akonekina ai ʻemau moʻui, ke lava ke mau muimui ʻi he ngaahi fakahinohino kotoa pē ʻe lava ke ne tākiekina ai ʻemau moʻui ke mau toe hoko lelei ange ʻi he kahaʻu. Kae tautautefito ke mau fakahoko ʻa e ngaahi ouau ko eni, koeʻuhi ke lava ke ʻi ai ha taimi ʻoku mau foki hake ki he ʻAfiona ʻo nofo fakataha pea mo koe. Tāpuekina ange ʻa kimautolu ko e ongo fāmili ʻoku mau ʻi heni, kāingalotu, kae pehē kiate kinautolu kotoa pē ko e kaungāmeʻa. Mau fiefia fakataha koeʻuhi ko e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Tāpuekina ange tangataʻeiki pīsope koeʻuhi ko e ouau ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko, ʻo fakaafe ho Laumālie ke ne hanga ʻo tataki pea mo fakaleaʻi. Kae tautautefito kia Talanoa mo ʻAtelaite, ke na fiefia pea na manatua e ʻaho ko eni, ko e ʻaho mahuʻinga ʻi heʻena moʻui. Faitāpuekina kimautolu ʻi he efiafi ko eni ke mau lava fiefia fakataha ʻi he ngaahi ouau pea mo e ngaahi polokalama kotoa pē toenga ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko eni, ke mau lava fiefia fakataha ai pea mau lotu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatatau mo e tau ʻasenita ʻo e ʻaho ni, fakaafeʻi heni ʻa e Tokoni Pīsope, Siale Tonga, ke ne fakahoko ha poupou fakalaumālie maʻa kitautolu. Pea hili ko ia, ʻe fakahoko ʻe he Tangataʻeiki Pīsope, Pīsope Lātū, ʻa e ouau maʻa. ʻE kāinga, kimuʻa pea ke toki fai e kiʻi poupou, ʻoku ou fakaafeʻi pē eni ʻa e talanoa pē fakatelaite, ke na kātaki ʻo meʻa ʻi lalo na sea, fai e poupou. Fetuʻu pē ʻena fakamālō mo e fakaʻapaʻapa māʻolunga ki he Tuʻilangi. Koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni ʻoku palani ki ai e talanoa, kae pehē foki ki he satelaite, ke na hanga ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Fetuʻu ʻena fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu siʻi ngaahi fāmili, kāingalotu, ʻikai ngalo ai siʻi ngaahi fānau ʻi heʻetau lava mai ke tau fakamoʻoni fakataha ki he ouau mahuʻinga ko eni ʻaho ko eni. ʻI he kiʻi poupou te u fakahoko, ʻoku ou fakaʻamu pē te u lea lōloa. Ka koeʻuhi ko e ʻapiʻapi e taimi, ʻe feinga pē ke nounou. ʻI he talanoa ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he tohi Sēnesi vahe 2, ʻi he ʻaho hono ono ko ia, ʻi hono faʻu ko ia e māmani ʻe Sihova, naʻe faʻu ai e tangata, pea ko ʻĀtama. Pea naʻe vakavakai ʻa e ʻOtua, tokotaha pē ʻa ʻĀtama ʻi he ʻaho ko eni. Ka ne fiemaʻu ai ke ʻi ai ha tokoni ki he tangata ko eni. Naʻe toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamohe ʻa ʻĀtama. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e foʻi hui pē ʻe taha mei he vakavaka ko ia ʻa ʻĀtama, ʻo ngaohi ʻaki ʻa e fefine, pea ko ʻIvi. Taimi naʻe fakaʻā ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama mei heʻene mohe, pea naʻe lea leva ʻa ʻĀtama ʻo pehē, ko e hui eni ʻo hoku ngaahi hui, mo e kakano ʻo hoku kakano. Pea ʻe ui ia ko e fefine, koeʻuhi he naʻe ngaohi ia, he naʻe toʻo ia mei he tangata. ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo fakamanatu mai, ʻikai ngata pē ʻi he talanoa pea mo ʻAtelaite he ʻaho ni, ka kiate kitautolu kotoa siʻi ngaahi mātuʻa. Ko e fefine, naʻe toʻo ia mei he foʻi hui vakavaka ko ia ʻa ʻĀtama. Pea ko e mahuʻinga ia ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku tuʻu ʻa e fefine ʻi hotau tafaʻaki, ko e poupou mo tokoni ki he tangata. ʻOku ʻikai ke tuʻu ʻi mui, pea ʻikai ke tuʻu ʻi muʻa. ʻOku ne tuʻu ʻi he tafaʻaki. ʻI he lea ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he tohi Mātiu vahe 6 naʻa ne pehē ai. Pea ko e poupou ia ki he talanoa pea mo ʻAtelaite ʻi he efiafi ko eni. Naʻe pehē ʻe he ʻEiki, ka mou fuofua kumi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, pea ʻe toki fakalahi kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē. Naʻa ne toe fai leva e talanoa fakatātā ʻi he tohi Mātiu vahe 7, naʻa ne fakahoko ʻe he ʻEiki e talanoa ko eni ʻo pehē, ko ia ia ʻoku fanongo ki hoku ngaahi tala ni, pea fai ki ai, ʻe fakatatau ia ki ha tangata poto naʻa ne langa hono fale ʻi he funga maka. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe tō mai ai ʻa e ʻuha, pea ʻoho mai mo e vai, pea hoko mai mo e havili, naʻe ʻikai holo e fale ko eni, he naʻe langa ia ʻi he funga maka. Pea ko ia ia ʻe fanongo ki hoku ngaahi tala ni pea ʻikai fai ki ai, ʻe fakatatau ia ki ha tangata ʻoku ʻikai poto, pe ko ha tangata vale. Taimi ko ia ko ē ʻoku ne langa ʻene fale ʻoneʻone, taimi ko ē tō mai ai ʻuha, ʻoho mai havili, naʻe holo e fale ko eni ko e ʻuhinga naʻe langa e fuʻu ʻoneʻone. ʻE loto pē ke fai e kiʻi talanoa nounou ko eni pea u tau ki lalo. ʻI heʻeku tupu hake ko ē ʻi Tonga, naʻe ʻi ai e kiʻi pisinisi ʻa homau kiʻi fāmili. Kiʻi pisinisi siʻisiʻi pē, ko e langa fale, ko e kautaha tufunga. ʻI he taimi kotoa pē naʻe ʻalu atu ai e kiʻi kautaha ko eni ʻo fai langa fale, naʻa nau fakatokangaʻi, naʻa ku kei leka he taimi ko ē, ka naʻa nau fakatokangaʻi naʻe ʻi ai e faʻahinga fale ʻe ua naʻe langa he taimi ko ia. Ko e ʻuluaki e fale, naʻe ʻosi maau e ngaahi nāunau ko eni, pea naʻe langa e fale ko eni ʻo ʻosi, haʻu ki he fāmili ʻo nau fiefia. Pea ko hono fale leva hono ua, naʻe ʻikai ke maau e ngaahi nāunau ko ē, langa fale ko eni. Ka naʻe kole pē e ngaahi fāmili ke langa pē ʻa e ngaahi fale ko eni. Ko fē pē ʻa e konga ʻi he fale ʻe ngata ai pe ʻosi e nāunau, ko hono ngataʻanga. ʻE talanoa kae pehē foki kia ʻAtelaite, mo kitautolu kotoa, kāinga. Ko e langa fale tuʻuloa, ko e fale ʻoku fakaʻamu mai e Tamai Hēvani ke langa ai hotau ngaahi fāmili. ʻOku taha pē hono nāunau. ʻA ia ko e ʻofa. ʻE ko e manavaʻofa, ko e ʻofa haohaoa ia ʻa Kalaisi. Ko e langa fale ia ʻoku fakaʻamu mai e Tamai Hēvani ke langa ai hotau ngaahi fāmili. ʻE talanoa kae pehē foki kia ʻAtelaite. ʻOfa mai e Tamai Hēvani kiate kimoua, pea mo e palani fakaʻofoʻofa, maʻongoʻonga, ʻamanaki ke mo fakahoko ʻi ha ouau mahuʻinga ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ou laveʻi pē, mahalo pē ʻi ai ha taimi te mo fiekaia ai. Mahalo pē ʻi ai ha taimi ʻe honge ʻi he fāmili. Mahalo pē ʻi ai ha taimi ʻe ʻi ai e ʻitaiʻaki. Mahalo pē ʻi ai ha taimi ʻe tau kiʻi palopalemaʻia ai ʻi he nofo ʻi ʻapi. Ko e feinga ia ʻa Sētane, pe ko e fili, ke ne hanga ʻo tauʻi e tauʻatāina ʻo ʻetau ngaahi fāmili. Ka ʻi he taimi te mo nofo ai mo mo fakakaukau ai ʻi he ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou pehē ai kia moua, ʻe fiemālie pē meʻa kotoa, pea ʻe nonga ʻaupito. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku maʻu. Pea ʻe hoko e ʻofa ko ia ko e uho ia ʻo hoʻomo fāmili ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e Siasi ʻo e ʻEiki ʻi he funga māmani. Ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e siasi pē ia ʻe taha ʻi he moʻui ni ʻoku ne maʻu ʻa e ngaahi kī ki hono fakatahatahaʻi ʻo e ngaahi fāmili. ʻIkai ngata pē ʻi he mate, kae toe hoko atu ʻi he moʻui ka hoko mai. ʻOku ou ʻiloʻi ʻi ai ha palōfita moʻui lolotonga ni, ko Russell M. Nelson, ʻe fakahoko mai ʻa e fekau ʻa ʻetau Tamai Hēvani kiate kitautolu. Mālō ʻofa lahi kiate kimoutolu e kāinga, mālō ʻofa lahi ki he talanoa pehē foki kia ʻAtelaite ʻi he ʻamanaki ke na fakahoko ʻa e ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e fakamoʻoni pē ʻoku fakahoko ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakaafeʻi pē ʻa e talanoa, pē kātaki. Taki mai ʻa ʻAtelaite ʻi. ʻIo. Pē hanga. Tami ki muʻa. ʻE talanoa Pukapuka mo ʻAtelaite Tuʻuvailangi. Kuo ke puke ʻaki homo nima toʻomataʻu ko e fakaʻilonga ʻo e ngaahi fuakava kuo mo fakahoko ni. Fakamolemole muʻa, kole atu ko hai ha taha witness ʻi he tafaʻaki ʻa talanoa, ha witness ʻi he ʻE talanoa Pukapuka mo ʻAtelaite Tuʻivailau. Kuo fepulieʻaki homo nima toʻomataʻu ko e fakaʻilonga ngaahi fuakava kuo mo fakahoko ni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka mo e ongo witness. Ia. ʻE talanoa Pukapuka. ʻOku ke maʻu ʻa ʻAtelaite Tuʻivailala ko ho uaifi kuo mo mali fakalao. Pea ʻoku ke fuakava ʻi hoʻo loto tauʻatāina mo e fili pē ʻaʻau, ʻi hoʻo hoko ko hono hoa mo hono husepāniti kuo mo mali fakalao, te ke pīkitai kiate ia, kae ʻikai kiate ha taha kehe. Pea te ke tauhi ʻa e ngaahi fono, ngaahi fuakava, mo e ngaahi tufakanga kotoa pē ʻo e mali. Te ke ʻofa, te ke fakaʻapaʻapa, te ke tauhi lelei ia lolotonga hoʻomo kei moʻui. ʻE ʻAtelaite Tuʻivailala, ʻoku ke maʻu ʻa Talanoa Pukapuka ko ho husepāniti kuo mo mali fakalao. ʻOku ke fuakava ʻi hoʻo loto tauʻatāina mo e fili pē ʻaʻau, ʻi hoʻo hoko ko hono hoa pea mo e uaifi kuo mo mali fakalao, te ke pīkitai kiate ia kae ʻikai kiate ha taha kehe. Te ke tauhi ʻa e ngaahi fono, ʻa e ngaahi fuakava, pea mo e ngaahi tufakanga fekauʻaki pea mo e mali māʻoniʻoni. Te ke ʻofa, te ke fakaʻapaʻapa, tauhi lelei ia lolotonga hoʻomo kei moʻui. ʻI he mālohi ʻo e mafai fakalao kuo tuku kiate au ko e kau pātuʻa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ou pehē ai kiate koe, Talanoa Pukapuka mo ʻAtelaite Tuʻivailala, ko e husepāniti pea mo e uaifi kuo mo mali totonu mo fakalao ʻi he vahaʻa taimi hoʻomo kei moʻui fakamatelie. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua hoʻomo fakataha ni ʻi he fiefia, ʻi homo hako, hoʻomo moʻui fakataha mo fuoloa ʻi he fiefia. Pea ʻofa foki ke ne tokoniʻi kimoua ke mo tauhi ke toputapu ʻa e ngaahi fuakava ni kuo mo fakahoko. ʻOku ou tuku ʻa e ngaahi tāpuaki ni kiate kimoua ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ia, mama. Talanoa, hangē pē ko e poupou ʻo hoko he tavaʻi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha founga he toe melino ʻo tuʻuloa. Ka ko e fakamuʻomuʻa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. hoko atu ai ko hotau ʻilo. He taimi ʻoku ʻofa ai ki he ʻOtua, fakamuʻomuʻa ia he ngaahi meʻa kotoa pē. Fāmili, fāmili, fāmili. Fakamālō pē. Favorite color. I go. Latu. Ko e kala na ua ta ua he pili. Kāinga, ʻoku ou fakamālō atu, ʻoku tauhi molumalu ʻo e ouau mahuʻinga ʻaho ko eni. ʻI he taimi ko eni, te u kole ki he tau faiva ʻa Sisifā Fukofuka ke ne tā maʻa kitautolu ʻa e himi 187, ʻOfa ʻi ʻApi. Te u fakaafeʻi ʻa Kifi Fukofuka ke ne fai ʻa e lotu tuku maʻa kitautolu. Pea mālō. ʻOku masani, ʻoku masani ʻa e meʻa kotoa, ʻOfa ʻi ʻApi. Fiefia ʻa e meʻa kotoa, ʻOfa ʻi ʻApi. Maʻu melino ʻa e fāmili, ʻomai ʻa e feʻofoʻofani. Hanga ʻalu pē ʻa e taimi, ʻOfa ʻi ʻApi. Ko e ʻOfa ʻi ʻApi. Hanga ʻalu pē ʻa e taimi, ʻOfa ʻi ʻApi. ʻOku fiefia ʻa e fāmili, ʻOfa ʻi ʻApi. ʻIkai feʻiʻa pē mei he ka, ʻOfa ʻi ʻApi. ʻOku ʻalaʻai ʻa e lose, ko e kakala lelei ʻo māmani. Fakafiefia ki he moʻui, ʻOfa ʻi ʻApi. Ko e ʻOfa ʻi ʻApi. Fakafiefia ki he moʻui, ʻOfa ʻi ʻApi. Tau lotu. ʻAlā siʻemau Tamai Hēvani ʻofa, ʻoku mau houngaʻia, pea ʻoku mau toe hanga atu mo ha loto ʻoku fonu he māʻulalo, ke mau tautapa ki he ʻAfiona. ʻOku fonu homau loto ʻi he fiefia mo e fakamālō, koeʻuhi ko e houa fakakoloa ko eni, naʻe ʻikai ke mau mei aʻusia ia, ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi, pea mau haka he langi kuo tau, koeʻuhi ko e fakalaolao ʻe he ʻAfiona ʻaho ko eni, kae fakakakato e taumuʻa ʻa e talanoa mo ʻAtelaite he efiafi ko eni. ʻOku mau hanga atu ʻo fakafetaʻi mo fakamālō, koeʻuhi ko e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, fakamanatua e māmani he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai fie tukua ʻemau fakamālō, koeʻuhi ko ha taumuʻa fisifisimuʻa kuo fakahoko he talanoa mo ʻAtelaite ʻo e mali he ʻaho ko eni, pea ʻoku mau hanga atu ai mo ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō. Mau fakamālō koeʻuhi ko ho kau mai, fakalaolao ʻa natula. Pea ʻi hena houʻeiki mo haʻa matāpule, ʻoku ʻi heni e kau taki lotu, ʻOku ʻi heni e kau pīsope, ke fakahā ʻemau houngaʻia, koeʻuhi ko e palani maʻongoʻonga ni. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo kei tauhi, mo ʻomai e moʻui, mo e mānava e moʻui ke mau ʻinasi ai, pea ʻoku hounga ai ke mau moʻui. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e lava lelei e ouau toputapu ni. Koeʻuhi ko hoʻo kau mai, mau ikuna ai e ʻaho ko eni. Pea neongo ʻoku teʻeki ai ke kakato e ngaahi fatongia, ka ʻoku mau kei tangi, ʻo kole atu ki he ʻAfiona. Ke ke afeitaulalo, ke ke kau mo kimautolu he toenga e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Tokoni mai kiate kimautolu, ka tautautefito ka talanoa mo ʻAtelaite. Ke mau lava mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku mau ʻi he moʻui ni ai ko eni, pea mau fai ha fili māʻoniʻoni he ʻaho ni. ʻE ʻikai ke ngata ai ke mau ʻilo hono taumuʻa he moʻui ni, ka ʻoku toe ope atu ia ki he taʻengata. Mau fakafetaʻi lahi pē, koeʻuhi ko e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi tala kuo ke ʻomai kiate kimautolu. Palōfita moʻui, ʻa Russell M. Nelson, ʻoku vaka mai ai, ʻo fakafou mai ai ho finangalo, ke mau ʻilo e hala totonu ke mau foki atu ai ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina mai siʻi ngaahi fāmili, ngaahi maheni, sola pea mo e vūlangi, ʻoku mau ʻi he kelekele ʻEiki he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko ʻemau fie kaungā kau mai ko e lango vaka ki he fatongia mahuʻinga ni, ʻoku mau tangi atu ki he ʻAfiona. Kau mai ʻiate kimautolu. Fai tāpuaki mai siʻi kau faifekau, e pīsope, kae ʻumaʻā e palesiteni siteiki, kae ʻumaʻā e kāingalotu, pea mo e fāmili kotoa pē ʻoku mau ua lolo he ʻaho ko eni. Ko e lolo homau ngaahi fatongia, ka mau ʻi heni he ʻaho ko eni, ko ha tāpuaki mahuʻinga ia kiate kimautolu. Fai tāpuaki mai siʻi ongo mātuʻa Malini. Ke lotolotoi ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona, taki fononga hao ʻena ngaahi fakakaukau, kae tautautefito ki he ngaahi taumuʻa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke na kau ai. Tokoni mai kiate kimautolu, toenga ʻaho ko eni mo hono ngaahi fatongia, ke tau kaungā kau pē mo e ʻAfiona. Tāpuekina mai siʻi kāinga ni, ke tuku ke hoko pē ʻaho ni, ko e meʻa pē taha ʻoku mau ʻi heni ai ke mau maʻu ha fiefia. Pea ke hoko e fiefia ko ia ko ha meʻa ke ne hanga ʻo langaki ʻiate kimautolu, ke mau kei manatu maʻu atu ai pē ki he ʻofa ʻaufuatō naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hifo mai he ʻaho ko eni, ke ne fai hono fakamolemolea ʻo ʻemau ngaahi angahia, ʻa e meʻa tēpū ke mau ʻiloʻi, ʻe ʻi ai ha ʻaho te mau mavahe mei he moʻui ni, te mau toe maʻu ʻa e tāpuaki fungani ko ia ko e toetuʻu. Fiefia lahi ʻa homau loto he ʻaho ko eni. Kau mai ʻa mo kimautolu, tāpuekina e ngaahi polokalama ʻoku toe, ke mau kaungā kau pē mo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia, ʻofa lahi atu ki he ʻAfiona, pea ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kāinga, fakamālō atu hoʻomou lava mai ʻaho ni. Fakaafeʻi kimoutolu ke mou lava mai ʻo feʻiloaki mo ʻai hamou tā mo e ongo meʻa mali. Mālō.